Hnub no ces wb tuaj mus saib pas teeb na. Saib pas teeb. Poj niam wb tuaj mus saib pas teeb mus. Saib nawb. Peb tsis tuaj hlawv xyab, peb tuaj pab tuaj tag pab tuaj li thiab lauj yom. Ho coob thiab hnub no, rau qhov peb yog pab nruab nrab lauj. Ces tuaj ib pab txog tom thiab no lauj. Ces peb mus saib li no na, nej saib rov qab de. Ces tus dej liab lawv hais Nyab Laj Xoom Dag na, pem hauv dej na, peb nyob rau pem lub roob ntsuab sab nraud na. Noj tag ces nqa ib nris nris no mus na na. Koj noj tag mas mus mog. Niam ncej xis mas lawv tsis paub haus os. Tuaj pab tag tuaj pab tuaj li, nej coob kawg. Me tub tuaj thiab, tuaj thiab. Tsis peb yuav nqes li no mus, sov sov li na. Kuv tshav ces kuv tseem thaij video ces kuv tsis xyeej noj na, nej noj ib me ntsis kuv mam noj. Nej cov phooj ywg xav tuaj ces hu kuv, lwm zaug mas peb tuaj caij nkoj na, zaum no peb tsis npaj nkoj tuaj. Thiab rau qhov lub pas kiag no lawv tsis pub tib neeg caij nkoj, yog puag pem uas lub npiam, lawv ua ob tug kaus maub pem tsov rau puag pem no mas caij laib ho. Tuaj nram no ces sawv daws nuv ntses xwb na. Kuv nuv los ib tug tias ib maum ntses daj tav tiag lauj. Sab them, coob them no tod, peb yuav mus txoj kev no lawm tod, tsis caij tsheb na, rau qhov tib neeg coob heev ces nom tswv lawv tsis pub caij tsheb tuaj tom no no na. Lub tsev puag ta peb mus ces nyob saum no kwv tij. Kuv muab yees yees li no peb saib, lwm hnub leej twg ho xav tuaj ncig, coj yus tus txiv tsev, coj yus tus niam tsev, coj yus tus me nyuam, muaj tsawg tus me nyuam no los coj tuaj na. Thiab leej twg muaj phooj ywg tseem yog hluas los yeej tuaj laib tag nrho li. Tuaj nuv ntses tej no xwb ces yeej tau kawg li na. Pab tom no puav leej yog peb, kuv pab uas peb tuaj ua ke na. Ces peb los mus lawm ces tshuav ib pab uas tseem ua qab coob coob li thiab na yom. Tag kis no no mas peb npaj tias ib ob leeg no tiam sis txog thaum kawg no yog coob tshaj plaws li lauj. Lawv tuaj ib co coob tshaj plaws tuaj ua ntej thiab lauj. Tsis paub tias hnub no kub es nqa ib ob lub kaus tuaj. Tseem nqa tau kaus thiab mas ntshe wb mas cua ntsuaj ntxiag xwb lauj. Tej ntoo no mas lawv cov neeg tu cov no kuj tshwj xeeb kawg, txiav tau kheej lus toom sawv daws. Nej maj mam, tsam nej lawv ho tsis paub tias peb pab yog pab twg. Ces tsis thaij lawm lauj, peb yuav mus tsuag tsuag tsam lawv yuav mus ntej lawm ces yuav mus kom liv, yuav mus nqa kas kawb tod na.